Кил-ҫурт таврашӗнче, ҫул ҫинче, вӑрманта е уй-хирте хӗҫ-пӑшал тупрӑр пулсан ӑна килте тытма юрамасть. Шалти ӗҫсен уйрӑмне е Раҫҫей гварди ӗҫченӗсене кайса памалла. Унта пӑшал та, ҫӗҫӗ те, сирпӗнекен хатӗр те йышӑнаҫҫӗ. Кашниншӗн укҫа-тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Шупашкарта килте пӑшал тытакансем йышлӑ-и? Йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Иртнӗ ҫул ятсӑр-шывсӑр тупса килнӗ 75 хӗҫ-пӑшал илсе килсе панӑ. Вӗсене тупнӑ ҫынсене пӗтӗмӗшле 300 пин ытла укҫа-тенкӗ тӳленӗ. Кӑҫал вара хальлӗхе 5 пӑшал тавӑрнӑ тесе палӑртрӗҫ Шупашкарти Росгварди уйрӑмӗнче. Ҫавӑнпа та килте саккунсӑр перекен те сирпӗнекен хатӗрсене пытарса пурӑннӑшӑн Уголовлӑ кодексӑн 222-мӗш статйипе килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта 7 пин ытла ҫыннӑн килте пӑшал тытма ирӗк пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 12 пин ытла хӗҫ-пӑшал шутланать. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем ӑна мӗнле упранине тата усӑ курнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кашни пӑшалӑн лицензи пулмалла. 5 ҫулта пӗрре пӑшала усӑ курма ирӗк паракан хута ҫӗнетсе тӑмалла. Ҫакна вӑхӑтра тумасан административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Кун пек ан пултӑр тесе Росгварди ӗҫченӗсем пӑшал тытакан ҫынсене лицензи тухасси ҫинчен асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ пулнипе хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та вӑйлатаҫҫӗ. Хӗҫ-пӑшала пӗр хуларан теприне илсе тухма май пулмӗ.